ॐ सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। So today we are going to study Kathopanishad. 今日私たちはカタウパニシャットを勉強します。Okay, I think you must have received the copy from Chamaru-san. チャマルさんから英書の、紙を、受け取ってくださったでしょうか。 Okay, the commentary of Shankaracharya also I think she has sent to you. そしてその中にはシャンカラーチャーリアの、注釈も書いてあったと思います。 Okay, so we are going to study the second chapter, 今日は、2章を学びます。 third canto, そして第3編です。 and verse number 17th. 節の番号は第17節です。 Okay, of course, on February 15th, we have already studied this verse. もうすでに2月15日にこの節は勉強しています。 But 5 months have already passed. しかしもうそれから5ヶ月が過ぎています。 And also, this is the last message or last teaching of Lord Yama. そしてまたこれはヤマ神からの最後の教え、メッセージでもあります。 Okay, so in this Kathopanishad, after teaching this, he becomes silent. そしてカタウパニシャットでヤマ神はこの後沈黙を守ります。 So being the last teaching of Yamacharya, so this topic is really important topic in Kathopanishad. ヤマアーチャーリアのヤマ先生の最後の教えですので、この施設はカタウパニシャットの中でも非常に重要です。 So try to understand every word of this verse. ですからこの施設のすべての言葉を理解に努めてください。 Okay. Also, let us try to chant this verse 2 times. またこの17節を2回演唱しましょう。 Okay. So I will chant and you follow. 先生が演唱しますので続いてください。 Okay. So in your own home or people who are here, they should chant. 皆さん、ご自身のお家で、そして今ここにいる人たちと一緒に演奏しましょう。 Angushta-matraha Angushta-matraha Purushontaraatma Sada jananam Hridaye sannivishtaha Tam svat Sharirat Prabruhet Munjadi Veshikam Dharyena Tam Vidyat Shukram Amrutam Tam Vidyat Shukram Amrutamiti. One more time. もう一度です。 Angushthamatraha Angushta-matraha Purushontaraatma Sada jananam Hridaye sannivishtaha Tam svat Sharirat Prabruhet Munjadi Veshikam Dhairyena Tam Vidyat Shukram Amrutam Tam Vidyat Shukram Amrutamiti. Okay. So traditionally we are not supposed to separate or break the joint words. 伝統的には私たちはつながった言葉は、区切ったり分けて演奏すべきではありません。Okay, when we chant
a verse of the Veda, we are not supposed to break the word. ヴェーダの施設を詠唱するときには言葉、つながった言葉は分けるべきでないのが通常です。But for easy chanting for the new students, we break in between. しかし、新しい生徒さんたちも簡単に詠唱できるように言葉を途中で区切っています。But once you are used to the words of the verses, then you chant traditionally. しかし、一旦施設の言葉に慣れてきたら伝統的に詠唱します。Otherwise, you will not receive the full effect of the mantra. そうしなければマントラの完全な効果が得られません。Okay. By separating the words, one can understand the meaning very well. 言葉を区切ることによって意味はよくわかります。But by chanting properly, one will receive the power of the mantra. しかし、正しく詠唱することによってマントラの力を私たちは得ます。Because as you know, Kathopanishad is a part of the Veda. なぜならば、皆さんご存知のように、カタウパニシャットというのはベーダの一部だからです。Okay. So chanting mantra or studying the scripture are the luxury for the sages. マントラを詠唱したり、聖典を勉強したりするのは聖者たちの贅沢です。As for ordinary people, singing the karaoke is the luxury. 普通の人がカラオケを贅沢で歌うようにです。Okay. For the brahmana, for the sages, chanting the mantra is luxury. それと同じように、ブラフマナ、聖者たちにとってはマントラを詠唱することが贅沢なのです。Okay. You can see how we usually chant. どうやって通常私たちが詠唱するか見てください。Angushtamatra purushontaraatma sada jananam hridaye sannivishtaha tam swacharirat prabruhen munjadiveshikam dhairyena tam vidyat chukramamrutam iti. So this is how we usually chant the verse of the Kathopanishad. 今、パンダ先生が詠唱してくださった方法がカタウパニシャットを通常詠唱する時の方法です。Okay, so I want that one day you also will chant traditionally like this. いつか皆さんも、私たちもパンダ先生のように伝統的な方式で詠唱できるようになりたいものです。Okay, so let us try to understand the meaning of this 17th verse. ではこの17節の意味を見ていきます。Okay, Bhashyakara Shankaracharya, he introduces this verse beautifully. バーシャカーラであるシャンカラアチャーリアはこの施設をとても素晴らしく説明しています。 Okay, so he says, Idanim sarvavalli artha upasamharartham aha. So Lord Yama is giving the summary of the whole Upanishad. ヤマシンはここで全カタウパニシャットの要約を述べています。 Okay, Idanim is now. イダーニンというのは今という意味です。 Okay, that means here in this 17th verse. 今というのはここでこの17節でという意味です。 Okay, aha means speaks. アーハというのは話すという意味です。 Okay, in this verse he speaks. この施設で彼は話す。 Who speaks? 誰が話すのでしょうか。 Here the Acharya is no ordinary person but Lord Yama himself. 普通の人ではなくヤマシンご自身が話します。 Okay, so Lord Yama is giving the last teaching and then he becomes silent. ヤマシンがここで最後の教えを述べ、そしてその後は沈黙となります。 Okay, so but after this 17th verse, there are two more verses are already there. しかし、この第17節の後、もう2施設残っています。 Okay, but those two verses are not spoken by Lord Yama. しかし、それらの後の2節というのは、ヤマシンによって語られたのではありません。 Okay, then who speaks? では誰が言っていたのでしょうか。 The Shruti or the Veda speaks. それは、ベーダ、シュルティが話していました。 Okay, so here, what Lord Yama wants to speak to us? では、ここでは、この施設では、ヤマシンは私たちに何を話したいのでしょうか。 Okay, upasamharartham. So try to get some Sanskrit words also.
いくつかのサンスクリット語を聞いてください。 So don't try to run away because you hear few Sanskrit words. いくつかのサンスクリット語を聞いてどうぞ逃げようとしないでください。 Okay, Upasamharartham means his concluding message. ウパサンハーラールタンというのは、彼の最後のメッセージです。 Okay, Upasamhara means conclusion. ウパサンハーラというのは結論です。 Okay, Upasamhara artham means for the purpose of concluding this verse. ウパサンハーラアルタンというのは、意味は結論という目的のために。 Okay, so Upakrama means introduction. ウパクラマというのは序文のことです。 So Upasamhara means conclusion. ウパサンハーラが結論です。 Okay, Sarvavalli means all the cantos of the Kathopanishads. サルババリというのはカタウパニシャットのすべての、詩編のことです。 Okay, as you know, so there are 6 cantos in this Kathopanishads. ご存知のようにカタウパニシャットには、6編あります。 Okay, and we are in the 6th canto of this Kathopanishad. そして今私たちはこのカタウパニシャットの、最後の、6番目の編にいます。 Okay, so in Indian, the scriptural tradition, so we conclude the scripture by repeating the same thing 2 times. そしてインドの聖典の伝統では同じ文を2回繰り返すことによって最後を締めくくります。 So the last statement has to be repeated twice. 最後の施設は、2回繰り返すことになります。 Then finally he will say iti. そして最後にイティで終わります。 Okay, then we understand that the Upanishad or the Vedas topic is concluded. そのように聞いて自分は、ウパニシャットやベーダの主題が終わったのだと理解できます。 Okay, in this verse, the last statement is Tam Vidyat Sukram Amrutam and Tam Vidyat Sukram Amrutam iti. This is how the 2 times he is repeating. 今先生がおっしゃったように同じ施設、同じ文が2回繰り返されます。タンビティアートチュクラムルタ、タンビティアートチュクラマムルタミティということです。 Okay, so let us try to understand the last teaching of Lord Yama carefully. ヤマ神の最後の教えを注意深く聞いてみます。 Okay, so let's put into the prose form. 3文の形式に直します。 Angushtamatra Purushaha Antaratma Jananam Hridaye Sada Sannivishtaha. So the Purusha, who is the indwelling self of all being, is in the cave of the heart of everybody. すべての生き物の内なる自己であるプルシャは、すべての生き物の心の洞窟に存在しています。 And the size is the size of a thumb. そしてその大きさは親指大であると述べます。 So thumb size, he's saying the Atma's size is like a thumb. アートマーの大きさは、親指ほどの大きさだと述べます。 Tam munjat ishikam ivaswat sharirat dhairyena prabhuhet. The seeker should diligently realize that by separating from one's body. そして述べます。武道者はそれを、自らを肉体と分けることで熱心に悟るべきです。 How one should separate? どのようにして分けられるのでしょうか。 The same as the tender stalk is separated from the munja grass. どのようにしてというのは、ムンジャ草の茎から柔らかい髄を取り分けるようにです。 And finally saying, Tam shukram amrutam vidyat iti. One should realize that as pure and immortal. そして最後にそれを純粋で不滅のものであると、悟るべきです。 Okay, Lord Yamas, the last teaching is Angushtamatra Purusha Antaratma Jananam Hridaye Sada Sannivishtaha. The Atma is described here as the size of a thumb. アートマーの大きさは親指大だと説明されています。 Okay, it is residing in the cave of the heart of
all the beings. そしてそれはすべての生き物の、心の洞窟に存在します。Okay, so here Acharya Shankara is saying that we have already studied this topic in the second chapter, first canto. そしてここでアーチャーリアは述べます。私たちはこの主題をもうすでに、このカタウパニシャットの、2章、1節で2部1章で勉強し終えています。Okay, this is not the first time we are studying. これは私たちがこの主題を初めて勉強するのではないです。Okay, so this is we are studying second time. 私たちはこの同じ主題を2回目に今学んでいます。So there, what did we study? その前回は何を勉強したでしょうか。 He is saying, Angushta matra purushaha madhye atmani tishtati ishana bhuta bhavyasya natato vijugupsate. So that was the verse we have studied in this second chapter, first valli. 今、ワンダ先生が詠唱してくださったのが、2部1章で勉強した施設です。So the same topic he is repeating for the second time as his last message. そしてその同じ主題を最後の教えとして今この施設で繰り返しています。Okay, so and this is his final message, Lord Yama's final message to us. これはヤマ神からの私たちへの最後の教えです。Okay, that means this is the most important things he wants to convey us. ということは、ヤマ神は一番重要なことを私たちに伝えたいのです。Okay, he says, don't forget this Angushta Matra Purusha at any time. 彼が言います。このアングスタマートラをいついかなる時も決して忘れないでください。Okay, this point Acharya Shankara is telling at the beginning of his Bhashya. この点を、アーチャリア・シャンカラは彼の注釈の中で一番最初に述べています。Okay, so Acharya is saying here, Angushta Matra Purushaha Antaratma Sada Jananam Sambandhini Hridaye Sannivishtaha Yatha Vyakhyata. Means already, so he has been, the Yamacharya has taught us. これはもうすでに、山先生が私たちに教えていることですとアーチャリアは述べます。Yatha Vyakhyata means has already been explained before. ヤタワーキャータハというのはもう以前に、教えて説明されているという意味です。Okay, so the Purusha or the Atma, what we are discussing here is the size of a thumb. ここで私たちが今勉強しているプルシャやアートマというのは親指大の大きさです。Okay, so and it is the thumb. Is it a thumb like of a human being? その親指というのは、人間の親指ぐらいの大きさという意味でしょうか。Okay, it can be interpreted as the thumb of that particular being. それは、それぞれの生き物の、その親指や親指に当たるところの大きさだと解釈できます。See, the soul is taking different body. 魂というのはいろいろな体をとっています。 So that particular body, the thumb size, you can say. そしていろいろな体に備わった親指の大きさであるとそのようにも言えます。 So by saying thumb size or a small size, he wants to say it is very subtle. 親指大の大きさ、つまり小さな大きさということで、それは非常に微細なものであるということを意味したいのです。 So here the measurement is not important. ここでは、実際の大きさの正確さというのは重要ではありません。 Okay, so here we have to understand here, Angushta Tulya means as compared to a thumb. ここではアングシタトゥリア、親指に、例えられるように、そのように述べています。 Okay, or as important as a thumb. または親指と同様に重要だと言いたいのです。 Okay, so we should understand that as a thumb is important in our hand, so also it is the soul is Atma is so important. 私たちの手の内で親指が非常に重要なように、それと同じように魂も私たちに大変重要であるということを意味したいのです。 Okay, the thumb, our thumb is one finger like all other fingers of our hand. 私たちの持つ親指というのは
他の指を全部まとめて代表できるような指です。 But the thumb, it is doing almost all the important things in our life. 親指は私たちの人生の中で重要なことのほとんどを行っています。 Okay, if all other fingers are absent, then the thumb can perform everybody's job. 他の指が存在しなかったとしても、親指だけで他の指の行う仕事を肩代わりできます。 But if the thumb is absent, then all the four fingers cannot perform the job of this thumb. しかし、もし親指がなかったら、他の4本の指は親指の代わりはできません。 Okay, similarly, the Atma, the soul, cannot be substituted by any other personality of our body. 同じようにアートマーも私たちの体に備わるあらゆる人格的な部分の代わりができます。 Okay, so this Angushtamatra Purusha is the Antaratma of all beings. このアングシタマートラプルシャはすべての存在のアンタラートマです。 Okay, try to understand the word Antaratma. アンタラートマという言葉を理解しましょう。 Okay, Antaratma means the inner self. アンタラートマというのは内なる自己の意味です。 Okay, or what we say in normal language as the soul. または私たちが通常使う言葉で言えば魂という意味です。 So this Purusha, what is under discussion here, the Purusha is the inner self of all beings. この今学んでいるプルシャというのはすべての存在のすべての生き物の内なる自己です。 Okay, here sada jananam hridaye sannivishtaha. Now this Purusha is ever dwelling in the heart of all beings. このプルシャはすべての生き物の中に永遠に住んでいます。 Okay, so try to concentrate upon this jananam, the word. この次にジャナーナンという言葉を理解してみます。 Okay, the word jananam, it is the plural form of the word jana. ジャナーナンというのはジャナという言葉の複数形です。 Okay, when we hear the word jana, we always, so we say it is jana means human beings. ジャナと聞くと、人間の意味であると考えることが多いのですが、 Okay, usually in India, when we say jana means human beings. インドで、ジャナといえばそれは通常人間のことを意味します。 Okay, even in our national anthem also starts with jana. Jana gana mana adhinayaka jaya he. Now the jana, it represents the, usually we say human beings. インドの国歌も、ジャナガナマナという言葉で始まります。 But jana usually is not only for human beings, it is for all living beings. しかし、ジャナというのは人間ばかりのことではなく、すべての生き物を意味します。 Okay, here in this Upanishad, when Lord Yama is speaking jananam, so he wants to say that it is for all living beings. ヤマシンがウパニシャットでジャナーナンといったときはすべての生き物のことを意味します。 Okay, so to understand that one, so let's understand the Panini Sutra. それを理解するためにパーニニスートラを理解しましょう。 Okay, Panini Sutra says Jani Pradurbhave means the one who has taken birth is a Jana. パーニニスートラでは生まれたものがジャナであると定義します。 Okay, all those who have taken birth, so these are all are called Jana. 生まれたものすべてがジャナです。 Okay, the one who has a life is called Jana. 命を持つものがジャナです。 Okay, that means a Jana is a soul which has taken birth. ジャナというのは生まれた魂のことです。 Okay, in any type of the body, it is starting from the Brahma till an ant. それはブラフマー神から始まり、アリの体に至るまであらゆる体です。 Okay, Brahma has taken birth. ブラフマー神は生まれました。 Even a bacteria also takes birth. そしてまたバクテリアでさえ生まれます。 Okay, of course, bacteria lives for a few moments. バクテリアは何分間かしか生きながらえないかもしれません。 And Brahma lives for billions of years. そしてブラフマー神はといえば何十億年もの間生きていきます。 But both are said Jana. しかしそれでも両者ともジャナです。 Okay, that means all those bodies which have taken birth for certain purpose, they are all called Jana. それはつまり
何らかの目的のために生まれた体はすべて、体を持つものはすべて邪魔です。So inside all the beings, this Purusha is residing as the inner self. そしてすべての生き物の中に内なる自己としてそのプルシャは存在します。Not only in human beings, this Atma is there. This Atma is there in all living creatures. アートマというのは人間にばかりではなく、すべての生き物の中に存在します。And where the Atma is residing? そしてアートマというのは一体どこに住んでいるのでしょうか。 Inside all living beings, this Atma is residing in their heart. すべての生き物のうちにアートマというのはそれぞれの心に生きています。Hridaya means heart. フルダヤというのは心のことです。Okay, the same, the English word, heart. Heart also comes from this Hridaya. 英語でハートと心のことを言いますが、その語源となるのがフルト、この心であるフルダヤです。Okay, that Acharya is saying is Buddhi Guha, the cave of the intellect. アーチャーリアはそれをブッディグハ、知性の洞窟と述べます。Otherwise, when we hear the Hridaya, when in the cave of the heart, then we will start to search inside our body in which cave the Atma is residing. そうしなければ、一体私たちの心の、どこにその心の洞窟があり、その心の洞窟の中にプルシャが住んでいるかと探し始めます。So don't try to search some cave inside the body. 何か、実際に洞窟のようなものを体に探そうとはなさらないでください。So here the cave is called our what you call inner instrument called buddhi or the intellect. この洞窟というのは私たちの、その内的器官である知性です。Okay, so although this Atma is all pervading, why it is said that it is sitting in the heart? しかしアートマというのはあらゆるところに存在するはずであるのに、なぜここでは心と心の中と特定しているのでしょうか。 Okay, because it is only in the heart or the intellect it is reflecting. なぜならばアートマというのは心や知性にだけ映るからです。 Okay, so this Atma can be realized only in the heart. アートマは心でしか悟ることができません。 And no other personality, no other part of the body. 体の他のどの部分でもありません。 Okay, so now try to understand the word Sannivishta. 次はサンニビシタという言葉を理解したいと思います。 Okay, Sannivishta means very well seated. サンニビシタというのは非常によく、座っているという意味です。 Okay, Nivishta means seated. ニビシタは座っているです。 Okay, so dwelling, 住んでいるです。 with a some prefix. そしてサムという接頭字がついています。 Okay, that means very well seated サムがついているので非常によく座っているとなります。 or very well dwelling in the heart. または心に非常によく住んでいる。 So it is said as the Purusha's dwelling place is our heart. プルシャが住んでいる場所は私たちの心の中です。 Okay, so is this Purusha or the Atma is sitting once in a while in our heart? ではプルシャやアートマというのは時々私たちの心の中に住むものなのでしょうか。 Okay, is saying Sada. Sada means permanently. いいえ、サダーと言っています。サダーというのは永久にという意味です。 So it is sitting from birth till death. 生まれてから死ぬまでずっとです。 Okay, so this Sada means permanently. サダーというのは、永久に永続的にという意味です。 Okay, so the Atma dwells in the heart of all the living beings permanently. アートマはすべての生き物の中に、そうやって住んでいます。 Okay, so here is saying Tam swat sarirat pravrihet. One need to separate that Atma from the body. そして述べられているのは、そのアートマを人は肉体と分けるべきである。そういう Okay, ふうに言っています。 so we have to separate our body and the Atma. 私たちは肉体とアートマと分けるべきです。 Okay, how to separate that Atma from the body? しかし、
アートマーと体というのはどうやって分けられるのでしょうか。 So he's giving a simile. それに対して例を挙げています。 Okay, munjat ishikam iva, as the tender stalk is being separated from a munja grass. それは柔らかい髄がムンジャ草から取り分けられるようにという例です。 Okay, munja grass. So it's a very holy grass in India, ムンジャ草というのはインドでとても神聖な草です。 like a kusha. So also munja. 草もムンジャ草の一種です。 Okay, so this munja grass we use to tie down in the West during our Upanayana ceremony. ムンジャ草というのはその聖なる紐の聖中式で腰のあたりに巻く紐として使われます。 Okay, during the Upanayana ceremony, during the marriage ceremony, we use this munja grass tying in the West. ウパナヤナの儀礼や結婚式などでその聖なる草を腰に巻いて使います。 So it is similar like we can say tatami grass in Japan. それは日本で畳に使ういぐさに似ています。 Okay, it is a long grass and inside there is a tender stalk. それは長い草で内側に柔らかい髄が存在します。 Okay, which is called here as a ishika. それ柔らかい髄のことをここではいいシリカと言っています。 Okay, from that long grass, if you pull that tender stalks, then you can eat that tender stalk. その長い草から柔らかい髄を引き出せば、その柔らかい髄は食べることができます。 Okay, so that tender stalk is a very soft and which is very sweet to taste. その柔らかい髄は非常に柔らかく甘い味がします。 Okay, but what you want to say here? しかし、ここで言いたいことというのは何でしょうか。 So this munja grass, the tips are very sharp. ムンジャ草の端というのはとても鋭いです。 So when you pull, then sometimes your fingers may cut up. そしてその草を持って引っ張ると指が切れてしまうこともあります。 Okay, so it has to be pulled very carefully. ですから非常に注意深く引っ張る必要があります。 Okay, and if you cannot pull carefully, then that tender stalk will remain inside. そしてまた注意して引っ張らないと柔らかい髄が中に残ったままになってしまいます。 Okay, and the tender stalk will remain inside and you don't get the tender stalks. 柔らかい髄が中に残ったままになって自分はその柔らかい部分を引き出せません。 Or otherwise, your finger will get cut. またはそうでなくば自分の指が怪我をしてしまったりします。 So one has to be very careful in pulling the tender stalk out from the munja grass. ですから非常に注意して慎重にその柔らかい髄の部分をムンジャ草から引き出すことが必要になります。 Okay, similar to that munja grass, one need to separate the atma from the body. それと同じようにムンジャ草から出すのと同じようにアートマーを肉体から引き出すべきです。 So that carefulness has to be observed. その注意深さということが重要になります。 Okay, but don't imagine that something is really atma is something physical thing which you need to pull out from the body. しかしアートマーを実際に体から引き出すことができるような何かその物質のようなものとして考えることはできないです。 Okay, like we pull out the tender stalks from the munja grass, similarly don't imagine physically the atma is there in the body and you need to pull out that. ムンジャ草から髄を引き出すようにそれと同じようにアートマーというのも肉体から引き出せるんだなとそのように想像することはあっていません。 Okay, in that case, what Lord Yama wants to teach here, what to be pulled out? それであればヤマ神は何を教えたいのでしょうか。何を引っこ抜けと言っているのでしょうか。 Okay, here the word prabruhet, the word prabruhet has to be understood. そこで私たちはプラブルヘイトという言葉を理解すべきです。 Okay, prabruhet means separate. プラブルヘイトというのは分けるという意味です。 Okay, how to separate? どうやって分けるのでしょうか。 Okay, here Acharya is saying vivekena means by the discriminative, the power of discrimination. それをアーチャーリアは
リベイケーナで識別能力の力でと説明しています。Okay, may one separate the Atma from the rest of the personality by the power of discrimination. 識別能力の力でアートマーを、備わる、他の人格的な部分から分けることができます。Okay, Sharira, the word, you must be saying the very famous word, Sharira. Sharira means the Siriyate iti Sharira. That one day which is going to finish, end, that's called Sharira. シーリアって言ってシャリーラと言われますが、いつか終わりを迎えるものが、肉体、体、シャリーラです。Okay, so one day this physical body is going to end. いつか肉体というのは終わります。Okay, similarly, this, when you say body or the Sharira, we have three bodies or the three Shariras. シャリーラ、肉体、体というとき、体には3つあります。Okay, so here Yamacharya is trying to say the Sharira means not only the gross body but all the three bodies. ここで、山先生が言いたいのはシャリーラということで、その粗大な体ばかりではなく他にも体があるということを意味したいのです。Okay, three bodies are the Stula Sharira, the gross body. 3つの体と言っているのはまず、粗大な体と言われる肉体があります。Sukshma Sharira, the subtle body. スークシマシャリーラと言っているのは微細な体です。Karana Sharira, the causal body. そしてカーラナシャリーラというのは原因の体です。So, I am the Atma which is different from all these three bodies. 私はアートマーでそれらの体、3つの体のどれでもありません。 Okay, all the three bodies will end at the certain time. 3つの体というのは全てある時終わります。 Okay, the gross body will die immediately after the death. 粗大な体というのは死を迎えた時にすぐに死ぬものです。 The subtle body and the causal body will die at the time of enlightenment. そして微細な体と原因の体は悟りの時に死にます。 Okay, but I, the one Atma which remain permanently. しかし私自身、アートマーである私自身は永遠に残ります。 This is how one should meditate. それを自分は瞑想すべきです。 All these three body will disappear, but I will not disappear. 3つの体は全て消滅しますが、私自身は消えません。 Because I am that Atma or the Purusha. しかし、なぜならば私はそのアートマー、プルシャであるからです。 Okay, by saying the Sharira, Sharira means all these three bodies will disappear one day. シャリーラという言葉を使うことによって、それらの3つの体というのはいつか終わりを迎えるのだということを意味します。 But I, being the Atma, the Purusha, remains permanently. しかし、プルシャやアートマーである私は永遠に残ります。 Okay, this discrimination is necessary to realize the Atma. この識別がアートマーを悟るために必要です。 I hope you understand this point. この点を分かりいただけたことを願っています。 Okay, all the three Shariras are ephemeral. すべての3つの体というのは一時的なものです。 So by the time, all the three bodies will disappear. 時間が来れば3つの体はすべて消えます。 But the time has no capacity to end me. しかし時間には私を終わらせる力はありません。 Okay, so this point is what is explained here from the word called Prabruhet. この点がここで使われているプラブルヘイトという言葉によって意味されています。 Okay, Prabhuhet is separate. Means realize yourself that you are different from those bodies. プラブルヘイト、分けるというのは自身を、それら3つの体とは別のものだと、それを悟れという意味です。 Okay, I, the Atma, is different from my body, from my mind, and from my intellect. 魂である、アートマーである私は肉体でも感情でも知性でもありません。 I am different from all the desires and all the karmas. 私は欲望でもカルマとも、どの欲望ともカルマとも違います。 Okay, my body is suffering or enjoying all the karmas of this life. 私の、体は、この、人生のカルマを楽しんだり苦しんだりします。 Okay, but I, the Atma, is free from all these bondages. しかし、アートマーである私は
そういった束縛からは完全に自由です。 Okay, so this has to be realized. それが悟るべき内容です。 Okay, how to realize? どうやったら悟れるのでしょうか。 Okay, here again, Lord Yama is saying the word dhairyena. ここでヤマ神はまたダイリエーナという言葉を使っています。 Okay, so try to understand here the word dhairyena. ダイリエーナという言葉を理解してみてください。 Okay, so we have already studied. So there are so many times about the kaschit dhira pratyagatmana maikshat. You know the dhira word we have studied many times. 私たちはもうすでにディーラという言葉は何回か勉強しています。 So dhira is who is called a wise person. ディーラというのは賢者のことを意味します。 So why a wise person is called dhira? なぜ賢者、賢い人のことをディーラと呼ぶのでしょうか。 Because this wise person has dhairya. なぜならばその賢者はダイリアを持っているからです。 Okay, dhairya quality makes a person dhira. ダイリアという質がその人をディーラにします。 Okay, saying dhairyam buddhi vrittim rati grinhati iti dhira. So dhairya we also called patience. ダイリアは私たちはまた忍耐と言います。 Okay, or perseverance. または、その牽引すること、我慢することです。 Okay, perseverance means you我慢する。 continuously you continue with the same things for a long time. その、同じことを、長い間継続する忍耐力のことです。 Okay, so as you know that there is a very famous word, the perseverance is the key to all success. その、忍耐する力、それがすべての成功の鍵です。 Okay, you can get anything in this world if you have this perseverance quality. この、忍耐力という、質を持つならば何でも得たいものを得ることができます。 Okay, and that person who has this perseverance is called dhira. その忍耐力を持っている人のことをディーラと呼びます。 That means one who has acquired the quality of dhairya is a dhira. ダイリアの性質を得たのがディーラと呼ばれます。 Okay, so what is this dhairya quality? では、ダイリアの特質というのは何でしょうか。 Okay, for explaining this dhairya, Bhashyakara is giving the word called apramadena. それを説明するためにバーシャカーラはアップラマーデーナと言っています。 Okay, for explaining dhairya, so Bhashyakara is using the new word called apramada. ダイリアを説明するために、バーシャカーラは新しい言葉アップラマーダという言葉を使っています。 Okay, to understand the word apramada, let us understand the word pramada. ではアップラマーダという言葉を理解する前にまずプラマーダという言葉を理解したいと思います。 Okay, when we commit mistake, then we say it's a pramada. 私たちが間違いを犯すとき、それをプラマーダと呼びます。 Okay, as we know, our life is full of pramada, mistakes. 私たちの人生というのはご存知のように多くの過ちがあります。 Every moment we make mistakes. 毎週私たちは何らかの間違いをしています。 Okay, so life is called full of pramada. 人生は、この、プラマーダだらけです。 Okay, then why do we commit the mistakes in our day-to-day life? しかしではなぜ私たちは日常生活において間違いを犯すのでしょうか。 Okay, it is because our mind is not in the steady condition. それはなぜならば私たちの思考機関が安定した状態にないからです。 Okay, when the mind is under control, then we cannot make any mistakes. 思考機関が制御されているならば間違いは起きません。 Okay, so here apramada means when we don't commit any normal mistakes. アープラマーダの意味は普通の間違いを犯さないことです。 Okay, that means a dhira, a wise is one who has disciplined one's mind. ディーラ、賢者と呼ばれるのは自らの心を鍛錬した人のことです。 Okay, I think understand the point here. Dhira means the one
who has disciplined one's mind, controlled one's mind, is called a dhira. ディーラと呼ばれるのは、思考を制御して、思考を収めた人のことです。So, how one can discipline one's mind? 一体どうやったら自分の思考機関を制御できるのでしょうか。 Okay, if one has completed the karma yoga, then one can discipline the mind. もしカルマヨガを収めたならば思考機関を制御することができます。 Or, if you have completed the yoga sadhana, the Patanjali yoga sadhana, then you can discipline your mind. またはパタンジャリの、ヨガサーダナ、ヨガの修行を収めれば思考機関を制御できます。 So, to realize the Atma, the disciplining the mind is important. アートマーを悟るのためには、思考機関を制御していることが重要になります。 So, this is the main clause to get the realization. それが、悟りを得るための、最も、主要な条件です。 Okay, of course, for getting any success in the life, you need to discipline your mind. もちろん人生でどんな成功を収めるためにも思考機関というのは制御することが重要です。 Okay, only when the mind is in the disciplined state, dhairya avastha, then one can realize the Atma. 思考機関が、制御されて、ダイリアバスターになって初めてアートマンを悟れます。 Then one can discriminate between the Atma and Anatma. Atma and which is not Atma. そうして初めて自分はアートマーとアナートマー、アートマーであるものとアートマーでないものを見分けることができます。 Okay, I, the Atma, and my body, mind, intellect, all these personalities are different. 私、魂である私と私の肉体、感情、知性というのは別のものです。 Okay, so this is explained here by the word Sharirat Pravrihet. Means one should separate the Atma from the body. それがここでシャリーラート、プラブルヘートという言葉で説明されていることですが、自身を肉体と分けることです。 Okay, but why here is saying the word here as that you separate from the body, mind and intellect? なぜしかしここで、アートマーと、体と、感情と知性を分けろというのでしょうか。 So here he is trying to say that you separate from your rest of the bodies. 自分自身を、自分自身と、その異なる他の部分と分けることを述べています。 Why it is necessary? なぜそんなことが必要でしょうか。 Because we always take this body as the Atma. なぜならば私たちは常に自分の体を、アートマーだと考えるからです。 Or we take our mind as the Atma. または、感情を、自分アートマーだと考えるからです。 We take our heart or our intellect is our Atma. そしてまた、自分の心や知性がアートマーであると捉えるからです。 So this body, mind, intellect, these are not the Atma, but they are the matter. しかしそういった肉体や感情や知性というのはアートマーではありません。私とは違います。 Then what is the Atma? では何がアートマンですか？ What I should realize as the Atma? 何をアートマンとして悟るべきなのですか？ Okay, so here Lord Yama says, Tam vidyat sukram amritam. You should realize this Atma as shukram. Shukram is pure. ここで、ヤマ神は言います。アートマーが、シュクラムであると、純粋であると、そのように。Okay, shukram. Shukram means pure. シュクラムというのは純粋という意味です。So Atma is shukram means Atma is pure. アートマーがシュクラムというのはアートマンが純粋であるという意味です。 That means our body is not pure. ということは、つまり私たちの肉体は純粋ではないということです。 Okay, because our body is stinks. なぜならば私たちの肉体は匂いを放ちます。 If you don't take bath for 2 to 3 days, then what happens? お風呂にもし 2,3 日入らなかったらどうなるでしょうか？ No one can come near us. 誰もそばに寄ってきません。 Okay, because the body will stink. 体が臭くなるからです。 Okay, inside the body, what are all things are there? All are not pure. そして体の中にあるもの、それらすべてというのは
純粋ではありません。 Similarly, inside our mind, what is there? 同じように私たちの思考機関の中には何があるでしょうか。 All types of desires. あらゆる種類の欲望です。 Desires are nothing but the demoniac qualities. 欲望というのは悪魔的性質そのものに他なりません。 Okay, none of these desires are pure. 欲望というのは何も純粋なところはありません。 So, Atma is pure and everything else is impure. アートマンが純粋であるのに対し、その他すべてのものは不純です。 Second word he is saying is Amritam. そして2番目の言葉、彼が言っている2番目の言葉はアムルタンです。 Immortal. 不滅の不死のという意味です。 Even this English word immortal is coming from this again, same Amrita. 英語のイモータルという言葉もアムルタという語から派生しています。 Okay, the root is same. 語源が同じです。 Okay, anyway, so the Atma is pure and immortal. アートマンというのは純粋で不滅のものです。 But the body, mind and intellects are impure and mortal. しかし、肉体や感情や知性というのは不純であり死すべきものです。 Okay, all my impurities are due to this. So the desires which are stored in these instruments. 私の不純さというのはすべてその自分の器官にある欲望によるものです。 And all these personalities inside me, they are all are mortal. そして私の中に存在する人格的な部分はすべて死を免れない存在です。 Okay, so everything will disappear one day. That's why they are mortal. すべていつか消え去るので、必滅の死を免れないと言います。 Okay, the moment the body die, we immediately burn it. 体が死んだ途端それを燃やします。 And when the Atma leaves, then we say it is the death. アートマンが去ること、それを私たちは死と呼びます。 So this discrimination is called the separation of the body and the Atma. これを識別することが肉体とアートマンを分けるということです。 Okay, we should separate these two. これら2つを分けるべきです。 Okay, so what to separate? 何を分けるべきでしょうか。 Okay, what I am and what I have. 私であるものと私が持つものとを分けるべきです。 I am the Atma 私自身はアートマンです。 and what I have is Anatma, the matter. そして私が持っているものはアナートマであり物質です。 So I have three bodies. 私には3つの体があります。 I have the desires. 私には欲望があります。 I have the karma. 私にはカルマもあります。 But all these are mortal. しかしそういったものの全てはいつか死ぬものです。 But I am the immortal. しかし私自身はといえば私は不滅です。 So this point has to be realized. それが悟る内容です。 Okay, the word here Vidyat. Vidyat means, so here to be realized. ビッティアートという言葉がありますが、それが悟られるべきです。 Okay, here Acharya is giving another word called Vijaniyat. Vidyat is saying the one other word called Vijaniyat. Means to be realized. すみません。ここでアーチャーリアは、ビッティアートとともにビッヤニアートという言葉を使っていますが同じ意味です。 Okay, so what is to be realized? それは悟るべきだという言葉ですが、何が悟られるべきでしょうか。 Okay, Tam Vidyat. Tam means that. タンビッティアートと言っています。それを悟れと言っています。 Okay, what is that Tam? それと言っているのは何のことでしょうか。 Okay, so it is the neutral gender. The Tam means a neutral gender. Okay, it is Atma is a neutral gender. アートマンという語は中性の言葉です。 Okay, the Atma which is Sukram, which is Amritam, is to be realized. その純粋シュクラムで不滅のアムルタンであるアートマンが悟られるべきです。 Okay, these two words are very important words. これら2つの言葉は非常に重要です。 Okay, Shukram and Amritam. シュクラムとアムルタンです。 Okay, Shukram means pure. シュクラムの意味は純粋な。 Amritam means immortal. アムルタンというのは不滅の。 So, immortal and pure, these two refers to only for the Atma. その不滅で純粋であるもの、
それはアートマンだけを指します。 And everything else in this world is mortal and impure. そしてそれ以外のもの、すべてこの世界のものは、筆滅で、そして不純なものです。 And this Atma is what is called Brahman. そしてアートマンはブラフマンでもあります。 Okay, Yathoktam Brahma iti, that is the real Brahman which has already been taught so far. それが、これまですでに述べられてきたアートブラフマンと、同じものだと述べています。 Okay, so here, as long as it is there in individual soul, it's called Atma. すべてのそれぞれの、それぞれにある、個々の魂はアートマーです。 Okay, and what is there in this whole universe? It's called Brahman. そして全世界全宇宙にあるものがブラフマンです。 Okay, so what exactly is to be realized? Can you pinpoint to me? では、正確に言って一体何を、悟るべきなのか、それを、的を絞って、はっきりと教えてください。 Okay, so please exactly tell me what is that thing to be realized within me? 私自身の中で一体何を悟るべきなのか、それをはっきりと言ってください。 Okay, for that reason, Acharya is giving Sharirat Niskrishtam Chinmatram. So that which is to be separated is the consciousness. 分けられるべきものは意識であるとアーチャーリアは説明します。 Okay, so Chinmatram, you can sit and understand the word here. Chinmatram, again separate this word Chinmatram. チンマートラムという言葉ですが、この語を分けてみます。 Okay, it is a joint word, so separate. これはつながっている言葉なので、分けてみましょう。 Chit plus Matram become Chinmatram. チットとマートラムが合わさってチンマートラムになっています。 So Chit means consciousness. チットは意識のことです。 Matram means only マートラムというのは何々のみ、単独での意味です。 or alone. それだけで単独での意味です。 So consciousness alone is Atma. 意識のみがアートマーです。 Okay, within me, within my personality, the consciousness alone is Atma and rest all are Anatma. 私という人格の中でアートマンだけが、その、意識であり、他はすべてアナートマ、アートマでないものです。 Okay, as we have studied before, the word Tanmatra means Tat plus Matra become Tanmatra. タットとマートラという語を合わせるとタンマートラになると以前勉強したことがあります。 Similarly, the Chinmatra is consciousness alone. 同じようにチンマートラというのも、意識のみで、意識のみという意味です。 So consciousness and is called Chit and the matter is called Jada. 意識がチットで、そして、物体や物質のことをジャダと言います。 I, the Atma, is the absolute consciousness. アートマ、私、アートマは、その完全な意識です。 But the body, mind, intellect, everything are Jada, the matter. しかし、肉体も感情も知性もその他のものすべては、物質であるジャダです。 Okay, now try to concentrate upon this word Swat Sarirat. では次にスワート・シャリーラートという言葉に注目してください。 Okay, it means within one's own body. それは、自らの、体の中にという意味です。 Okay, Swat, Acharya says, Atmiyat, one's own. スワートというのは言い換えればアートミヤートで、自らの自分自身の So try to realize within one's own body. 自分自身の体の中で悟ってください。 So don't experiment in some other's body. 他人の体で試さないでください。 Okay, I think few years before we have heard somebody took the dead body in the hotel room. 何年か前に誰かが、ホテルの部屋から死体を運びました。 Okay, and what are you doing the dead body in the hotel room? ホテルの部屋で死体に何をするんですか？ Okay, I'm experimenting Atma and Anatma, so I took this body. 私はアートマーとアナートマーと、試すために、この体を持っていきます。 Okay, here, so you experiment within your body, don't try to experiment in some other's body. しかしここでは、
自分自身の体でそれを見るべきであり、他の他人の体でその試すべきではないと述べます。Okay, now explain me how I do this separation job. では、私に説明してください。その分けるということは一体どうやるのですか？ Okay, how will I separate my Atma and Anatma, my body and myself? What is the method? アートマーとアナートマーと、体と自分自身とどうやって、やれば分けられるのでしょうか？ Okay, here the scripture is giving three methods. ここで聖典は3つの方法を教えています。He's saying Sravana, Manana, Nididhyasana. シュラバナ、マナナ、ニリリヤサナの3つです。So, Shravana means listening. シュラバナというのは聞くことです。So, listen from the scriptures. 聖典から聞くことです。Listen from the teacher. または先生から聞くことです。Okay, so what you listen? 何を聞くのでしょうか？ Okay, listen that Atma is eternal. アートマンが永遠であることです。Atma is consciousness. アートマンが意識であることです。 So, all these things, first you listen from the scriptures, from the teacher. こういったことをまずはじめに聖典や先生から聞きます。 Okay, so then you do the manana. そして次にマナナをします。 Manana means meditation. マナナの意味は瞑想です。 Okay, so you meditate upon that Atma, what you have listened from the scriptures. 聖典から聞いた、そのアートマンを瞑想します。 Okay, then you do the Nididhyasana. そして次にニディリヤーサナを行います。 Nididhyasana means realization. ニディリヤーサナというのは、悟ることです。 Okay, first to be known, so from the teachers or the scriptures, まずは聖典や先生から知ることをします。 that I am the Atma. 自分がアートマンであるということを知ります。 I am different from my physical body. 自分が肉体とは別のものであるということを知ります。 Okay, then that Atma should be meditated upon. そしてそのアートマンが瞑想されるべきです。 Then it is to be realized. そして次にそれが、完全に理解されるべきです。 Okay, so what you realize? 何を悟るべきでしょうか？ That I am that Atma which I have been searching for whole of my life. 私こそが、私が生涯かけて探し続けてきたそのアートマンそのものであるということです。 I am that bliss which I have been searching for life after life. 私がその、何世も生まれてきたうちに探してきたその至福そのものであるということを知って悟るべきです。 Okay, finally Acharya says Dvirvachanam Upanishad Parisamapti Artham. So the last statement is repeated twice. 最後の宣言が2回繰り返されます。 Okay, why is it repeated? なぜ繰り返されるのでしょうか？ Okay, just so that the Upanishad is concluded. それはただウパニシャットが、結論付けられたことを示すということだけのためです。 Okay, Dvirvachanam means the repetition of the same topics. ドイバチャナンというのは同じ主題の繰り返しのことです。 Okay, Parisamapti Artham in the sense of conclusion. パリサマプティアルタンというのは、結論付けるという、意味のために。 Okay, so as I told you, traditionally when the text will be concluded, the teacher will repeat the last statement 2 times. 伝統的に、その聖典が終えられるとき、先生は最後の説を2回繰り返します。 Okay, finally even Acharya is repeating saying, so iti shabda cha also finally says iti. イティシャブダチャと言っていますが、それもまた繰り返されます。 Okay, which means thus concluded. そのように結論付けられて、 Okay, so these are some formalities for the teaching tradition of the Vedic teaching tradition. それは、ベーダの、その教えの伝統の中で、守られるべき方法です。 Okay, the Vedic teaching tradition has some formalities to be followed. ベーダの教えの伝統では、守るべき決まり事があります。 Like when we start, we chant the Sahana Bhavatu. それは、はじめにサハナーババトを詠唱することもそうです。 Okay, when we conclude, we chant Purnamada Purnamidam. そして終わりにはプ
プールナミダンを唱えます。 Okay, so this is also a kind of formality. それらもまた、儀礼的なことの、一つです。 Okay, so here we ends the 17th verse of the that is called third canto of second chapter. これで、私たちは、カタウパニシャットの、第2章、第2章3編第17節を終えます。 The last teaching of Lord Yama. ヤマ神の最後の教えです。 Okay, so 2 more verses are there. So we will conclude in the next class. もう2つ施設が、このカタウパニシャットには残っていますので、次回のクラスでそれらを勉強します。 Okay, now if you have any question, so you can send in writings or you can ask. You can open up your mic and you can ask. 今これから、質疑応答の時間にしたいと思いますので、メッセージを送っていただいたり、マイクを手を挙げたり、そして、そのマイクを、ミュートを外してお話しください。 Okay, because it is a web class, so even people who are there, not only in Japan, those who are in India or somebody is in Bangkok or somebody is in America, they can ask the question. 今、オンラインのクラスですので、日本にいる方ばかりではなく、インドの方もバンコクの方も、またアメリカの方も同じように、参加して質問していただきます。 Okay, so now the place boundary is not there. 場所的な制限が今ありません。 Okay, so you are free to ask questions. 皆さんご自由に、疑問を投げてください。 Okay. So I think while we are waiting, I have got 2 English questions. Okay. One is from Manila-san and one is from Jina-san. So Okay. let me start from Manila-san. How do we overcome the karma yoga and control over mind? How do we overcome the karma yoga and control over mind? 私たちは、どうやって、そのカルマヨガを、完成させてっていうのかな、カルマヨガを、完成させて、そして、その自分の思考期間を、収めるべきでしょうか。 Okay, as I told you, the karma yoga is important to make the mind steady. 申し上げましたように、カルマヨガというのは思考期間を安定させるために重要です。 Okay, so first we have to make the mind steady, then only we can realize our Atma. 思考期間を安定させて、初めて私たちはアートマンを悟れます。 Okay, otherwise, so the mind will not be under our control. そうやってやらなければ、思考期間は決して私たちの支配下に入りません。 So, first of all, why the karma yoga is so important? まずはじめに、カルマヨガがなぜそんなに重要かを述べます。 So, we cannot survive a single day without doing some action. 私たちは何らかの行為をせずには一日も、生きていかれません。 So, since the moment we have taken birth till we die, our body is dead. So, all the time we are busy in action. 生まれた時から体が死ぬ時まで、私たちは常に行為に忙しく従事します。 No one can remain in this world without the action. この世界では誰も行為をせずにはいられません。 So, this is how the body is made to do the action. なぜならば、体というのはそのように行為をするようにできています。 Because we are filled with the desires. 私たちは欲望に満ちています。 Even the desires are not there also, the body cannot survive without the action. 欲望がなかったとしても、体というのは行為をせずには生きていかれません。 Then here, so we have to do action by the power of the desire, or we sacrifice our action without the desires. 私たちはでは、欲望によって、行為を、すべきでしょうか、それとも、欲望を犠牲にして行為すべきでしょうか。 So here we have 2 choices. 私たちには2つの選択があります。 Okay, do the action by the force of the desires, 欲望の、その力によって行為をするか、
which is called the Kamya Karma. それはカンミャカルマと呼ばれる行為です。 Kamya Karma means desire prompted action. カンミャカルマというのは欲望によって、促される行為です。 Okay, so the desire is prompting and we are doing the action. 欲望が私たちをせき立てるので私たちは行為を行います。 Okay, by doing this desire prompted action, Kamya Karma, then we get caught in the bondage of the cycle of the birth and death. そうやって、欲望によってせき立てられる、カルマを行為を行うことによって私たちは輪廻転生に縛り付けられます。 Okay, more you do the action, the desire prompted action, the desires will increase 10 times. 欲望によって行われる行為をすればするほど、その欲望というのは10倍にも増えます。 So one life, two life is not enough to complete all our で desires. すからそのように増えた欲望は1回や2回生まれ変わっただけではどうにもできません。 Okay, we will take birth again and again and again just to complete those desires. 私たちが何回も何回も何回も生まれて、ただ、その何回も生まれるのはそれらの欲望を消費するためです。 Okay, that's why Upanishad is suggesting don't do the desire prompted action. ですからウパニシャットが進めているのは欲望によって、促される行為はすべきでないということです。 So do the karma yoga. カルマヨガを行いなさいと言っています。 So how the karma yoga is different from the karma which we do by prompted by the desires? ではカルマヨガというのは欲望によって行われるカルマとはどう違うのでしょうか。 Okay, so those karma which we do by karma yoga are called the niskama karma. カルマヨガによって行われる行為というのはニシュカーマカルマと呼ばれます。 Okay, it's not kamya karma but niskama karma. カーミャカルマ、欲望によってではなくニシュカーマカルマです。 Okay, niskama, no kama means no desire is there. ノーカーマ、そのニシュカーマというのはそこに欲望がないということです。 Okay, so by that, if you think all the action you are doing for the Lord of the universe, then what happens? Then you will get the freedom from the bondage. 自分のすべての行為は全世界の主のためにということで行えば、自分がどうなるかといえば束縛から解放されます。 Okay, that's why we say when we do some puja, we say what? Sri Parameshwara Prithiyartham. For the what do you call, to satisfy the Lord of the universe, I am doing this karma. それを表していますが、私たちが、その礼拝の儀礼でプージャで何をするかというと、全世界の主の満足のためにシリパラメーシュワラプリティアルタムと言っています。 Okay, right now we are doing the karma to please our desires. 今私たちが行為であるカルマを行うのは欲望を満足させるためです。 To please our family members. または家族を喜ばせるためです。 For pleasing the society. または社会に喜んでもらうためです。 Okay, to please somebody, we are doing the action. 誰かをそうやって喜ばせるために私たちは今行為をしています。 And finally, nobody is pleased with our action. しかし最終的に誰も自分の行為に喜びません。 Okay, more you do the action, people are more dissatisfied with you. 自分が行為を行えば行うほど周りの人は自分に満足しないで満足のままです。 So scripture is saying that don't try to please anybody, just try to please the Lord of the universe. ですから聖典は述べます。誰のことをも喜ばせることは誤っています。全世界の主を喜ばせてください。 Okay, and Lord is pleased with the little things. そしてまた全世界の主というのはほんの些細なことで満足します。 So just offer your ego and Lord is pleased. ただ自分のエゴを捧げさえすればそれで喜んでくれます。 Okay, go to a temple, Shiva temple, pour some water and Lord Shiva is pleased. シバ神のお寺に行って水を少しかけただけでシバ神は喜びます。 Even a poisonous flower you offer to the Lord Shiva and he is happy. 毒がある花をシバ神に捧げたとしても喜んでくれます。 But give $1 million to your family, they will not be happy. しかし100万ドルを家族にあげたとしても彼らは喜びません。 Okay, that's why, so do all the action for
what you call for pleasing Lord of the universe, that is called karma yoga. ですから全ての行為を全世界の主を喜ばせるために行う、それがカルマヨーガです。 And by doing that, your mind will get the steadfastness. そしてそれを行うことによってどうなるかといえば、自分の思考期間が安定します。 Okay, and once the mind is steady, then you can get enlightenment easily. そしてそうやってしっかり確立した安定した思考期間によって、悟りが簡単に得られます。 Okay, Manila-san, have understood this topic? マニラさん、今ので答えになっていたでしょうか。 Okay. Okay. Yes, thank you. Okay. じゃあ次、大越さんが。はい。ここで不死を悟るということを純粋さを悟るという意味なんですけど、2つの質問なんですけど、まず1点目なんですけども、不死を悟るというのは自分が知らないということが分かる、このことを悟る感じなんでしょうか。どんな感じなのか教えていただきたいんですけど、それが1点目で、2点目の純粋さを悟るについてなんですけど、純粋さというのは欲望がないということが分かったんですけど、欲望がなくて何か他のものがあるんでしょうか。その2点についてしたいです。Did you hear? First question was like to realize immortality, amarta. Does that mean that to realize that I won't, like I never die, I never face the death? And the second question is, what about what is it that to realize purity? Does it mean that you have no desire? Or if there is no desire, is there something else instead of those? Okay, the first one is the To realize immortality. immortality. Okay, so here, our life, we are always afraid of the death. 私たちは人生でいつも死を恐れています。 Okay, all the time, everybody is afraid of the death. 常に全てのものが死を恐れます。 What is the death? 死とは何でしょうか。 Death means I'm going to finish. 死というのは私の終わり、私が終わってしまうということです。 I'm going to be end soon. 私はすぐにでも終わってしまいます。 So this is the mortality. それが、滅する失滅ということです。 Okay, so the mortality is a big fear in our life. この死を免れないというのは私たちの人生において、最大の恐怖です。 That's why here Lord Yama is teaching here. So you are not going to die. そのためにヤマシンが教えているのは、あなたは決して死ぬものではありません。 Your body is going to die. あなたの肉体が死にます。 You are the Atma who is immortal. あなたは不滅であるアートマンです。 Okay, so there is no death for you, but you are the immortal. 死というのはあなたにとって存在しません。あなたは不滅です。 Okay, so this is called the immortality of the Atma and mortality of the body. それがアートマの不滅性であり、肉体の失滅性です。 Okay, when the death happens, so what we see? 死が起こるとき、私たちが見るものは何でしょうか。 The soul goes away. 魂が去ることです。 Okay, and the body is been burnt そして肉体が燃されます。 or buried. または埋められます。 So the body totally destroys, but the soul disappears. 肉体が完全に壊されても魂は去っていきます。 Okay, of course we don't see where the soul is disappearing. もちろん私たちは目でその魂がどこかに消えていくのを見るわけではありません。 Okay, because the soul is invisible to our naked eyes. 魂というのは私たちの肉眼には見えないものです。 Okay, so that's here scripture is explaining us that the soul, I the Atma is immortal. ですから聖典が
私、魂である私というのは、不滅の永遠のものであると述べます。Okay, here the immortality of the soul is talked first. まずここでは、魂の不滅さが先に述べられます。Okay, amritam. Amritam means no mritam. Amritam, no mortality. 死ぬということがないなムルタン、滅するということがないという意味のなムルタンがムルタンです。 So don't be afraid of that you are going to die. ですから、私は死ぬんだと恐れないでください。 Okay, so you are not going to die, your body is going to die. あなたは死ぬことは、決してありません。あなたの肉体だけが死と命します。 Similarly, the second word is saying that here is called the purity. The purity, I, the soul, Atma is pure. そして、魂である私、アートマンである私は純粋です。 Okay, my body is made from the 5 elements which stinks. 私の肉体というのは5元素で作られ、そして匂いを放ちます。 Okay, because it is impure. なぜならば不純だからです。 Okay, my inner instruments, they are made from the Tanmatra. そして私の内的器官は、微細元素であるタンマートラでできています。 Okay, the subtle elements. それは、微細元素です。 And inside that, the desires are implanted. そして内的器官の中には、欲望が埋め込められています。 Okay, that's why they are impure. ですからそれは不純です。 Okay, and the causal body is nothing but full of そ desires. して原因の体はといえばそれは欲望ばかりです。 Okay, that's why they are impure. ですから不純です。 Understand, the body is impure, the mind is impure. 肉体は不純で、そして、思考器官も不純です。 The causal body is impure. そして原因の体も不純です。 But I, the soul, the Atma, is ever pure. しかし、魂である私、アートマンである私は、永遠に純粋な存在です。 The consciousness, the Atma, never stinks. 意識やアートマンというものは決して匂いを放つことはありません。 So desire cannot stick to this Atma. 欲望はアートマンにくっつきません。 Okay, that's why this is called the Amrita. The Amrita, and it is saying that Shuklam, this word is giving. ですから、それに対して、アムルタとアムルタンとシュクランという言葉が言われてい Okay, ます。 Shuklam or Shukram, both are same. シュクランやシュクラとシュクラシュクラは同じです。 Okay, I think you had another thing, something you have asked. 大越さん、大越さん、何か別なこと聞きましたね。すいません、先天とかヤマシンからアートの悪別になって聞いて勉強して分かるのは分かるんですけど、私は知らないっていうことを実感できる瞬間があるんでしょうか、悟ると。私は知らないんだってことが教えられたからじゃなくて、自分で分かることになるのかっていうことをお尋ね。I am the eternal, so this you can realize very easily. 私は永遠であるということを容易に悟れます。 Okay, so I, the soul, is eternal. That you can, if you put little logic, you can understand. 魂である私が永遠であるということは、少しの理論をそこに用いれば容易にわかります。 This is not my first birth, and this is not my last birth too. 今のこの私の生というのは一番最初の生でもないし、一番最後の生でもありません。 Okay, I have taken birth many, many times. 私は今まで何度も生まれてきています。 And if I don't get realization, I will continue to take birth many, many times more. そしてもし私が悟りを得なければ、私はこれから何回も生まれ変わってきます。 Okay, you can see that sometimes when I see somebody, oh, as if I know this person. 誰かを見たとき、まるでその人を知っているかのように感じることがあります。 Okay, when you meet your somebody very dear, you understand, oh, this is not the first time I'm meeting this person. まるで知っていたかのように感じます。この人はとても親しく感じます。 Okay, are you meeting your parents for the first time? 自分は自分の父母に初めて出会ったのでしょうか。 Are you meeting your family members
your wife, your children for the first time? 自分の、家族、妻や子供には初めて出会ったのでしょうか。 Okay, are you getting everything so for the first time? すべて自分は初めて得ているのでしょうか。 Okay, everything has a correlation. すべてに、関係があります。 Okay, so this you can understand. Oh, that means I have taken birth many times. そういったことから、自分というのは何回も生まれてきているのだと理解できます。 Okay, yes. もう一つの純粋さなんですけど、アートマンは、匂いを放たないし欲望も持たないということで、純粋ということで何にも持ってないということでしょうか。Although the soul, the Atma, doesn't have anything, at the same time, everything remains in Atma. アートマンは、何も、保持していませんが、それでも、すべてがアートマンの中に存在します。 Okay, Atma is called Nirguna. アートマンはニルグナと言われます。 Nirguna means no qualities. Atma doesn't have any qualities. アートマン、ニルグナというのは、アートマンは何の性質も持たないという意味です。 At the same time, all these three qualities remain on the Atma. しかし同時に、3つの性質すべてというのはアートマンに存在します。 All these three qualities function when the presence of Atman is there. 3つの性質というのはすべてアートマンの存在があって初めて機能します。 Okay, otherwise, the Atma, without the Atma, none of these three qualities can function individually. アートマンがなければ、3つの性質はどれもそれだけで動いていくことはできません。 Okay, so the whole universe is not independent. 全宇宙は独立していません。 Okay, the whole universe depends upon the Atma. 全宇宙世界はアートマンに依存しています。 Okay, Atma is the substratum for the whole universe to sustain. アートマンは全世界宇宙を、支えているものです。 Okay, Atma doesn't depend upon any object of this universe. アートマン自体はこの全世界宇宙の何にも依存しません。 But the whole universe depends upon the Atma to their sustenance. しかし全世界宇宙のありとあらゆるすべてのものは、その存在をアートマンに依存しています。 Okay, August-san, we will go to some other person. Hi. Three questions are in reading. So let me put for Yoko Igari-san. She is asking, thanks lot Sensei. Do you mean that the university is the God, and do I have to perform every action for God, which is Karma Yoga? So here, as I told you, we have desires, so we have to perform certain action in our life. 私たちには欲望があるので、いくらかの行為を行っていくようになります。 We cannot remain a single moment without doing the action. 私たちは行為せずには一瞬もとどまれません。 Okay, so if I have to do the action, then for what purpose I have to do the action? もしそのように必ず行為をしなければならないのだとしたら、一体どんな目的のために行為を行うべきでしょうか。 Okay, I have to make a purpose for which I am doing the action. 私は行為をするための目的を決める必要があります。 Okay, in that case, we say, okay, you just think that you are doing the action for the Lord of the universe. それでは、自分はこの行為を全世界主のためにしているのだと考えます。 Okay, because if you think I am doing the action for somebody, then you will expect that a return from that person. もし自分は誰かのためにその行為をしているのだとなれば、その人から何らかの見返りを得ることを期待してしまいます。 Then the give and take will start. そうすれば、そのあげてもらうというギブアンドテイクが始まってしまいます。 Okay, I have done this much for you, so in return, you have to do this much for me. 私はこのぐらいあなたのためにしたのだから、あなたは私にこれぐらいするべきだとなります。 Okay, or if I do this selfless action for the world,
then I will expect some kind of prize in return. もしそして自分が世界のために自己を犠牲にした行為をしたならば何らかの表彰を受けるべきだと考えてしまいます。 Okay, finally I will expect at least I should get the Nobel Prize. ノーベル賞ぐらいはもらうことを私はしたのだと考えます。 So then again this will be expectation and that will bind me again for the next life. それは、そして期待となり自分を次の人生と縛ります。 Okay, that's why here he is saying that for selfless action, so don't do for anybody else but do for the Lord of the universe. もし、自己のない、見返りを求めない行為をするのであれば、それを、全世界の主のためにします。 This is the Karma Yoga principle of the Vedic tradition. それがベーダの伝統にあるカルマヨーガということです。 Okay. Okay, next. So next question is from Jana-san. Please teach me little more in detail how Atma can be experienced in the heart. 今、インドからジェナさんの質問ですが、アートマンが、その心の中に、悟れる、経験できるということをもう少し詳しく教えてください。 Okay, so here, as we studied, Lord Yama, he taught, you realize this Atma in your heart. ヤマシンが教えているように、アートマンを、心に悟ります。 Okay, so here, heart means what Acharya is saying, the Buddhi Guha, the cave of the intellect. そしてこの心と言っているのは、アーチャーリアが教えているように、知性の洞窟、ブッディグハと言われているものです。 Okay, you make the what you call manthana. Manthana means you try to churn inside your mind. 自分は、マンタナ、かき回すことをします。自分の思考機関をかき混ぜます。 So manthana means meditation here. そしてこの、かき混ぜるということは、瞑想のことです。 Okay, meditate. So every time, who am I? その瞑想というのは自分とは誰かと瞑想します。 From where I came from? 自分は一体どこから来たのか。 From here, where will I go? そしてまた自分というのは一体ここからどこに行くのだろうか。 What is the relationship between myself and the world? 私と世界との関係というのは何だろうか。 Okay, all these people who are claiming me that I am their friend, I am their some relation, are they really? I have something to do with me. 私の周りにいて自分はあなたの友だと言ったりあなたと関係があるというのは一体どういう人たちなのだろうか。 So these are the meditation. If you do continuously, then finally you will arrive to understand that who am I. こういったことをずっと瞑想し続けるならば最終的に自分とは誰かという答えに行き着きます。 Okay, this method, our scripture says, Sravana Manana Nididhyasana. この方法を私たちの聖典はそれはシュラバナ、マナナ、ニディディアサナだと述べます。 The very first job you have to do is continuously listen from the scriptures. まず自分がすべき最初のことというのは聖典を継続して聞き続けることです。 This is Sravana. それがシュラバナです。 Okay, other two, first you forget for the time being, first thing you have to do is keep on studying the scriptures. まず他のことは、置いたとしてもまず自分がすべき最初のことというのは聖典をずっと、学び続けることです。 The Manana and Nididhyasana will continue after the Shravana. マナナとニディディアーサナはシュラバナの後に続きます。 Okay, just continue every day. Find some times to study the scriptures. 毎日時間を見つけて聖典を学びます。 Okay, whether it is Upanishad or some Purana or Mahabharata, Ramayana, some scripture, you keep on reading for some times. ウパニシャットでもプラーナでもマハーバーラタでも、ラーマヤナでもいいのですが何らかの時間を見つけて聖典を学んでいきます。 And study of the scripture will give you, they will empower you to go for the Manana and Nididhyasana. そして聖典の、力が、自分にマナナとニディディアサナをさせます。 Okay, this is the first job you have to do is keep on studying the scriptures daily. まず自分がすべき最初のことというのは、日々聖典を学び続けるということです。 Okay, so I think the time is... One more question, Tomomi Kaneko-san. Okay.
はい、前の人生で欲望を制御してきて欲望を満たすことが必要な人はいるのでしょうか。前の人生でで、もう一回読んでください。はい、前の人生で欲望を制御してきた人が、欲望を根性でその満たすことが必要で生まれてくる人っているんでしょうか。制御している。in their last life, like those person who controlled, who suppressed their desires, but now they born again and they need to fulfill desire. Is that like a possible case? Okay, so there are some sages who already completed the desires in the last life. こういった聖者たちもいます。前回に生まれた時も欲望はすべて制服しました。Okay, or you can call the incarnations. またはそういった者たちは化身と呼ばれることもあります。Okay, so either the incarnations or the sages, they don't have desires of the last life. 化身や聖者と呼ばれる人々は欲望を持っていません。 But they have a purpose to take birth. しかし彼らには生まれてくる目的があります。 And their birth is not painful like our birth. そして彼らの誕生というのは私たちの生のように苦しみに満ちていません。 Okay, so their births are from the very beginning, they are with the bliss. 彼らの誕生というのは非常に最初の頃から至福にあります。 They don't depend upon any desire to be fulfilled. 何か満たしたい欲望というのがありません。 Okay, for sages, for incarnation, the desires are not the purpose for which they have taken birth. 聖者や化身と呼ばれる人たちにとっては欲望が生まれた原因ではありません。 Okay, but for them, so they have a great purpose for which they are needed in this world to take birth. しかし彼らには大きな目的があり、それは世界に求められたものです。 Okay, you can see the life of Shankaracharya. シャンカラーチャーリアの生涯を見てください。 Okay, Shankaracharya, he has taken birth at the age of 7. He left home as a sannyasi. シャンカラーチャーリアは7歳の時にそのサンニャーシンとして家を出ました。 Okay, and at the age of very short life, 32, he finished his job and went away. そして32歳で自分のやるべきすべての仕事をやり終えて帰りました。 And within such a short time, what a wonderful job he has done for this world. そんな短い期間に彼がした仕事というのはなんと素晴らしいものだったのでしょうか。 Okay, so do you think he had any desire to fulfill in this world? そんな彼には何かこの世界で満たしたい欲望があったのでしょうか。 No desire, no individual desire is there left out to fulfill. 満たすべき個人的な欲望というのは何にもありませんでした。 Okay, so they have taken birth for the benefit of this world. この世界の利益のために生まれてきました。 Okay, and we will continue. Next class we will go directly to the 18th verse. 次のカタウパニシャットのクラスは直接18節に入ります。 Okay, here we will end with the Purnamada では、プールナマダの、マントラでクラスを終えます。 Okay, we'll chant together. 一緒に演奏しましょう。 Om Purnamadaha Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnameva Vasishyate Om Shanti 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 Harihi Om Shri Gurubhyo Namaha Harihi Om